Te souviens-tu ? C'était il y a si longtemps que les arcanes du temps semblent un tunnel perdu sous les sédimentations qui amoncellent les souvenirs confus. En classe de direction, j'étais fraîchement admis et toi, fièrement, tu venais d'avoir ton prix de violoncelle. L'été nous avait tous rassemblés pour une régate entre musiciens rebelles. Il y avait David et Agathe, ta sœur Chloé et Sylvain, moi, toi, et bien entendu mon alter ego, Axel. Comme prévu et dans les temps, nous venions de mouiller à Conlo. Maquillant naïvement mon empressement d'un brûlot qui ne trompait aucun des matelots, tu t'étais laissé provoquer, pariant, moi un dîner, toi un pot, que tu aurais ton prix tout de suite après les oraux. Bien sûr, je n'avais aucun doute sur la complicité victorieuse que tu entretenais avec ton instrument, mais que n'aurais-je fait alors pour le bonheur tant espéré de te dérober aux autres un moment ? Comme un hasard qui se prépare et s'organise, le rouf se dressait en face de nous, attendant de mon esbrouf les heureux gagnants. Tu n'avais qu'une robe chiffonnée au fond du gréement et moi, dans mon paquetage, pas mieux qu'un Bermuda d'étudiant. Nous jetâmes l'annexe sous les yeux complices et amusés du reste de l'équipage qui se régala, sans nous, des sardines séchées sur le bastingage et du rhum arrangé du commandant. La salle était chic et, pour nos jeunes années, les serveurs intimidants. Les convives nous semblaient tout droit sortis de l'ère glaciaire, et je me souviens que tu avais marqué un arrêt en franchissant la porte pour tenter de défroisser ta robe de vacancière, tandis que moi, découvrant le menu, je suais à l'idée d'une très probable objection de ma carte bancaire. Mais peu importait, tu étais là, comme à ton habitude radieuse et altière. Je n'avais pas un sou comme tous les artistes qui croient en leur muse autant qu'en leur art qui les rendent insouciants et fiers. La folie de cette soirée n'en repoussait qu'avec plus de panache les amoureuses frontières. Mon bonheur n'avait d'égal que mon trac, au regard duquel affronter le public était une simple balade, même un soir de première. Depuis cette douce escapade, mes pas ne s'étaient jamais plus égarés dans cette charmante rade. Souvent, du large soufflait en moi la brise, humide de larmes, du souvenir de notre promesse d'un jour y dormir. Comme le pèlerinage amoureux de ce moment unique qui inaugura cette promenade, au bout de laquelle nos vies auraient dû s'unir. Mais, comme j'ai déserté les montagnes de notre jeunesse, j'ai tourné autour de cette presqu'île qui toujours, depuis ce temps, me presse, sans oser accoster sur les rivages de notre histoire, englouti par les flots tragiques qui me privèrent de ton amour et de ta tendresse. Mais après 20 ans, pensant que mon âge avait fait son deuil de ton cœur, j'ai honoré cette parole que nous nous étions donnée comme on échange 2 alliances de fidélité, et suis venu, pèlerin d'une nuit, sur cet îlot de bonheur qui surgissait dans notre vie comme la rencontre de 2 vagues repartant ensemble conquérir le large et porté par l'insouciance, exempt de toute peur. Tu es là, dans mon souvenir, merveilleuse comme ce premier soir où tu rayonnas dans mon cœur, que depuis longtemps tu avais, sans le savoir, conquis, et qui à cet instant en ton firmament était transporté. Le décor n'a pas changé encore que je ne sois pas certain de vraiment me le rappeler, tant mes yeux s'étaient perdus dans les tiens, hypnotisés de bonheur et d'amour, fascinés. Pas une seconde de cette soirée je n'ai trahi la fidélité de l'engageant souvenir. Si depuis mon corps et parfois mon âme se sont égarés sous les caresses d'une autre, pas un instant mon cœur n'a cessé de t'appartenir. C'est vrai, je ne te l'avais pas donné. Il s'était de lui-même envolé vers toi comme un oisillon libre découvrant le monde à conquérir. Mais jamais je n'ai pu le contraindre à revenir. 20 ans se sont écoulés et il vole toujours à tes côtés, comme la mouette virevolte au-dessus du navire. Depuis, bien des femmes ont voulu tirer la momie qui sommeille dans ce tombeau de mon être endormi et de son âme vidée. Qu'elles fussent belles, qu'elles fussent intelligentes, qu'elles fussent douces ou qu'elles eussent joué divinement du violoncelle,
elles n'eurent de moi que les bandelettes mortuaires et rituelles que tu leur as laissées. Les pauvrettes n'étaient toutes qu'un vague rappel de ce que tu portais en perfection dans ma mémoire, elle aussi embaumée. Quand tu partis, je pensais alors que la vie, à nos âges, se réparait facilement et ne laisserait aucune trace de cette sourde violence. Je croyais que le cœur cicatrisait aussi vite que les plaies superficielles sur nos corps à peine sortis de l'adolescence. Je n'imaginais pas qu'une blessure d'amour puisse traîner toute sa vie ces diffuses réminiscences. Oh, Pauline, Pauline, malgré moi, je n'ai su tenir ma promesse de t'oublier. Contre ma raison, mon cœur n'a su te remplacer, Pauline. Pauline, depuis ce soir de détresse, mes lèvres ont scellé les mots d'amour dans ce sanctuaire dont tu es demeurée la déesse. La tempête a séparé notre vague en deux courants perdus l'un pour l'autre, et je suis désormais comme un canot ballotté qu'on délaisse. Oh, Pauline, par-delà le temps, par-delà les flots qui t'ont porté Dieu sait où, malgré moi, à mon insu, encore ce soir, seul dans cette salle qui a perdu sa première ivresse. Je t'aime et m'effondre sur un lit de larmes en prononçant ces mots depuis 20 ans par mon cœur tenu en laisse. Si mes lèvres avaient quelquefois balbutié pour plaire à l'une de tes copies, j'avais oublié combien leur saveur faisait mes délices quand ils étaient pour toi, de tout mon amour, tant de caresses. Décelant mes lèvres, mon âme écoule par mon cœur 20 ans d'inconsciente tristesse. Depuis cet instant terrible par sa réalité dramatique et merveilleux par la grandeur tragique avec laquelle tu le vécus, où le destin t'a arraché à moi. Tu étais là et je ne voulais pas te voir. Ton souvenir surgissait de la moindre effluve du passé comme une lame de fond dresse les vagues sur la route chaotique d'une rivière à la dérive. Ton parfum faisait pâlir celui de toutes ces femmes pourtant formidables qui approchaient le sarcophage de mon cœur où tu feignais de dormir. Mais c'est la sève de mon âme qui était asséchée et, tel le baume d'Anubis, donnait à mon visage l'illusion de fraîcheur et de vie. Ce soir de janvier, seul face à la mer qui te remplace, je contemple les reliques de nos jours heureux où nous partagions de nous aimer le bonheur infini. Tel un invalide qui réapprend à marcher, appuyé sur des jambes artificielles qui ne sont plus lui, ma bouche. Comme un baiser, j'étais à ta recherche par-delà les océans de l'oubli. Articule à nouveau ce premier je t'aime qui, au 7e ciel, te fit fondre entre mes bras éblouis. Si les jours se sont écoulés, impassibles et sans âme, mon cœur a cessé de battre quand tu as arrêté le balancier qui paraissait régler d'éternité l'horloge de nos vies. Le piano mécanique campe maladroitement une ambiance romantique dans ce théâtre d'ombre des souvenirs éteints de notre amour que rien n'efface. Mes sanglots, 20 ans contenus, ont à présent pris ta place, et je comprends que pas un instant je n'ai vécu loin de ta face. La cicatrice que tu as laissée en mon cœur a commandé à mon insu le moindre interstice de ma vie. Mes concerts étaient pour toi. Ces femmes approchées puis repoussées, c'était ton illusion éphémère, trop vite évanouie. Mon errance brisée, ce fut ma fidélité gravée dans le marbre de ma chair meurtrie. Mon cœur vide était le serment que nous nous étions échangés ici même ce soir d'été avant de reprendre le voilier et ses promesses d'éternité. Au milieu de ces larmes pétrifiées par tant d'années d'espérance trompée, la joie de te redécouvrir dans ma fidélité restée pure et vierge, te fait revivre et jouer devant moi ce violoncelle que tu enlaçais avec cette tendresse qui m'émerveillait et parfois émoustillait ma jalousie. Comme autrefois, je me glisse entre les lignes de ta partition, te laissant faire vibrer la corde de mon cœur de l'archet merveilleux de ton amour qui était ma vie, et dessinait avec tant de douceur les lignes mélodiques de notre avenir aujourd'hui englouti. Oh, Pauline, les souvenirs si longtemps contenus me submergent et se heurtent comme autant de barques dans les rapides de ces torrents que nous descendions ensemble dans nos bras blottis.
Pourquoi le destin, cet ennemi de cœurs heureux, t'a-t-il enlevé dans la fleur de nos années de vie? En regagnant cette chambre que finalement tu n'auras pas connue, je me croise dans le miroir surplombant ce lit qui aurait dû nous accueillir. Si ma peau s'est flétrie, je n'ai pris ni cheveux blancs ni embonpoint, comme si le temps m'avait conservé pour ton éternel plaisir. Sans peine, tu me reconnaîtrais à mon sourire. Perdant mon regard dans ce reflet solitaire, je réalise que toi aussi tu as dû vieillir. Mais qu'importe si ton amour n'a pas pris une ride. Les yeux fermés pour mieux envelopper mon souvenir, mes larmes échappent et reprennent la mer à ta recherche comme une bouteille jetée de ce radeau du désespoir qui, depuis ce premier baiser perdu sans toi, dérive dans le vide.